I guess. Thank you, Adlol. I'm gonna message you later, Adlol. Talk to you later, Adlol. Thank you sa beans. Ay, oh my God. Hindi ko na makita yung iba. Oh my gosh. Hindi ko na talaga makita yung iba. Anyway, guys, wag naman kabastusan mini-message nyo dito, please. Maging kind naman kayo, please. Hi, Kael. Hi, Gios. Gios. Hi, Eka. Ay! Andre! Be! I am back. Na. Yung streak natin, di ko na rin na ano. Sorry. Air supply. Hi, air supply. Hi, sorry na. Be! Oo nga eh. Alis na kasi ako sa Tuesday. Ay, Wednesday. Taga-province ako, Kael. Hi, air supply. Wala akong sakit, guys. Mukha lang may sakit kasi actually, matulog na ako. Hindi na ako nag-makeup. Hindi na ako naka-makeup right now. Naka-skincare na ako. Zombie beauty. Ay, sorry. Zombie beauty talaga. Sorry guys, bear with my face. Di na ako naka-makeup. Dahil inaantok na rin talaga ako. Thank you, Adlol. Hi, Ramen! Oh my God, di ko na mabasa yung iba. OMG, guys. Thank you. Mukha lagi kang puyat idol. True din. Sorry